My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. Today, I dey for Favour O Best Aluminium Workshop. Na I dey for today, so he call me, make I come. E get some work wey our viewer from Edo Talk Show give am, wey dey do for his shop. That's why he call me, say make I come here. He say almost 70 percent done. That's why he say make I come here, I come check am. Now I come here for today, we come check. Na him own workshop now dey in front of me now, the Favour O Best. Favour, you go greet our people before you dey take me dey talk about the work wey you say make I come showcase for you. First of all, my brother, good morning. My people from Edo Talk Show, una good morning. Before I start to showcase my work, I wan first thank everybody wey be say don patronize us through this Edo Talk Show. As you ever dey, God Almighty bless and protect you in Jesus' name. So our viewers, Favour wan dey show me the work wey say 70 percent almost done. Oga? So, like I said, like this one, make we start from here. Okay. This one wey dey here, so this one na white. Inside this one, you see grey colour inside. But this white, so na mufi dey go. This grey colour, e join this one. And this one so, go see am na that side. I divide into three. Okay, we go dey see them one by one. So make we dey go. You say, come again, you say this one dey go Amufi. Amufi community. This grey colour na him be this. Yes. Okay, you go tell us where this one dey go. So this one na sliding window. Dey inside here. So this sliding window so dey go three house for upper. Okay, this slide dey go three house for upper. Yes. This one is 95 percent done. Okay, 95 percent done. So there is black so. This one dey go before you reach Obagie for Idogbo after bypass. Okay, Obagie for Idogbo. Yes, na there dey go. It's all right. Na the protector dey do, na dey do so. Okay, now this our oga dey produce here. Yes. As your boys dey do work there, and all this one dey produce the protector. Yes. So then, like this grey colour so, na two work dey here. These two work so for this grey colour, one carry protector, one no carry protector. So what this no carry protector, that one dey go Upper Mission for Temboga. So, okay, why the one be say carry protector? The one dey go Idogbo bypass. If you just fit cross the bypass small, that one dey go. So the two work na im dey here so. Okay, the two work na im dey here so. One carry protector, one no carry protector. Yes. It's all right. So like this one now, this one dey go, wetin dem call am? Ogege. Okay, for this barrack for Ego side. Okay, for Ego side. This, yes, casement. Yes. No be casement be this? Yes. Okay, dey go Ogege. Ogege. For Ego side. Ego side. Na this one dey go. So this black so, e go with that one I showcase just now. Okay, this very one? Yes, e go with that one. And e go with that one? Yes. So the way be say dey go Idogbo. Okay, Idogbo side. Yes. So like this one so, na im be the protector. E join that one. Okay, join this casement. Yes, join this casement. It's all right. Like this one, this one dey go Upper Mission. Okay, this very one. Yeah, dey go Upper Mission through Madam Mary Way. Okay, for Upper Mission. Yeah. It's all right. You know, if you pass Madam Mary Way enter, if you pass Palace Road enter. Okay. Yes, na this one dey go. Okay. So if you look am well, you see one material inside there. That one na frameless. Okay. That one wey be black. Yes. Okay, na frameless. Yes. That frameless so, that one dey go this thing, near Uniben. Okay, you see other side. Yeah, you see other side. Na your four window na e be. It's all right. So this one so. Sorry. Yeah, na the toilet door be this one. Okay, the toilet wey dey follow am. The toilet door wey be say dey go with this one. It's all right. So this one na grey colour. This grey colour so, e dey go with that grey window. That grey window wey dey that side. Yes. With the one wey be say no get protector. Yes. When I say e dey go Temboga. Okay. Yeah. So why this one so dey go with this very one so. With this white one. Yeah, na this one be the inner panel. Inner panel. Yes. Okay. My people say na inner panel. Yeah. So like this one so, this one na toilet door. Among this toilet door so, some still dey the back, which we go that side. It's all right. This na sliding window. This sliding window dey among that sliding window wey I showcase just now. Okay, that one for that side. Yes. This one na toilet door. This toilet door, this one, so this very particular one, this one I hold so. Yes. My hand this so. Yes. E dey among that frameless. Okay, wey you show just now. Yes. We say that frameless. Yes. It's all right. Yeah. So this black door so, e dey go with that black window. Okay, wey dey front. Is there. Wey dey front. Yes. So make we go the back. Okay. So I dey come o, you see, you come tell us the price o. I wan make you first show our viewers o. Yeah. This one, e dey go bypass for Uwo. Sapele Road. Yes. Okay. Na this one dey go. So that toilet window wey I showcase just now for there. Yes. This one dey among them. Okay, this very one wey dey here so. And this toilet window so, e dey follow this white window. Okay, that white one. Yes, and the other white window. It's all right. This one so, e dey follow this very window wey dey go Uwo. Wey dey go Uwo for bypass, Sapele Road. Yes. All these toilets, the door still dey among the one wey first show for front. Yes, e still dey among. It's all right. Yeah, this one still dey go too. So this black still dey go with am. Okay. That's the system. So my people, na Favour O Best store now dey so, and e call me concerning the work wey our viewers dey give am. That's why I dey here. Almost 70% done. He say some still dey, 95% still done. So Oga Favour Aluminium, abeg, the price of the slide, the price of the casement, make our viewers make dem know am. Like this toilet door, black, na 35,000. Okay, black for toilet door na 35,000. Yes, but if na white, na 30,000. Okay. Because black is more costlier than white. Then like this one now, this one na 55,000. Okay, 55,000 for each one. Yes. What about the toilet own? The toilet, that one na 30,000. Na im be this very one so. Yes. It's all right. But if na black, like this one dey, na 60,000 naira. Okay, that black one. Yes. Per one is 60,000 naira. Yes. I want make our viewers dey hear am well. Then like this grey too. Okay, this grey. That one na 60,000 naira. Okay, 60,000. E dey go with that black. Yes. Okay. Then if na black for toilet, that one na 35,000. Okay, if na black for toilet, that one na 35,000. Yeah, the same thing go with that grey. It's all right. Then, like, the sliding, that one, one na 27,000 naira. Okay, for Oh, sorry. 28,000 naira, I mean. For sliding window. Yes. 28,000 naira per one. Yes. What about the toilet own? That one na 7,000 naira. Okay, 7,000 naira. Yes. I dey see that frameless, make you talk. One for that frameless na how much? One for that frameless, wey I take do am for the woman, na 90,000 naira. Okay, 90,000 naira per one. Yes. If e be three in one, na how much? If e happen to be say na three in one, then one go be 135,000. Okay, one for that three in one, one go be 135,000 naira. Yes. So anyone still dey wey you still tell our viewers? No. Okay, my people, na Favour O Best Aluminium shop now dey. And e don take me round the work. I don see everything. Any work una dey give our client, we dey come, come dey check am. Dem no dey run. Guarantee dey. Even if say no light, na generator e take dey work. No shaking, e go drop out. So oga, your phone number and your address. Tell our people. My address na number 11 Edebiri Street, off Bobisa, off Akara Junction, by Benin and Oshun Road. Then my phone number na 090 677 26 777. That na my WhatsApp number also. Na only that number I dey use. So my people, I greet una for time wey dey watch this video.